Loke Limpi ta, nos ta un business ku ta design produkto for di kuminsamentu te final. Dus nos ta design, ontwerp un produkto for di nada, riba bo idea. Anto nos ta traha malchi, limpia e plastic, anto nos ta traha machine pa traha e produkto. 2 aña pasá nos a kaba ku nos studio industrieel productontwerpen. Nos a bai Kòrsou pa kon tur kos ta einan, kiko nos por traha. Despues nos a kuminsá ku e proyekto Limpi. Nos a wak hopi reakshon, hopi positivo riba dje. Dus nos a kuminsá traha coaster ku keychain. Anto despues business nan a bin serka nos pa traha un kos custom made. Anto esei a kuminsá nos pa nos promé opdracht di 2500 sleutelhanger. Dus nos a traha esei pa Fundashon Sinta Ros. Anto awor nos a traha, ja, opdracht pa Marriott Hotel, Curaçao Sea Turtle Conservation. Anto MCB, yen business ta bin serka nos pa traha algu custom locally di recycled plastic. Si, nos ta hopi interesante pa i importante pa mustra hende chiki of, ja, hóbennan kon e plastic problema ta. Paso bo no ta haña duidelijk riba bo isla. Si bo ta mira sushi akinan ku ayanan, pero bo no sa ki daño e ta hasi ku bo mes i ku naturalesa. Dus nos ke hasi awareness pa mustra esei, anto nos ke mustra ku plastic ta un material ku tin balor, anto nos ke mustra esei ku nos produktonan, ku afvalplastic por traha algu hopi bunita di dje. Anto hopi hende no ta mira ku nos produktonan ta di plastic ku nan ta tira afó. Dus nos ta hasi nan waardevol, zeg maar.